selamat pagi teman. Perkenalkan nama saya Nita Rosaria Delina Purba dari Prodi D3 tingkat 1B. Di sini saya akan membuat cara batuk dengan benar dan bersih. Yang pertama menggunakan tisu. Tisunya ditutup ke mulut dan hidung. Kedua, tisunya dibuang ke tempat sampah. Yang ketiga, menggunakan masker dengan baik dan benar.